Halo guys, hari ini kita upgrade RAM Advantibook lagi. Kita upgrade RAM jadi 8GB guys. Langsung saja kita oprek saja guys. Lepas casing dan ganti RAM bawaannya yang 4GB dengan RAM 8GB DDR4. Pasang dan coba nyalakan. Sedikit tips guys, kalau mau upgrade RAM pastikan MHZ-nya harus sama ya. Nyala guys. Sekarang cek di Task Manager sudah jadi 8GB guys. Nah sudah fix. Buat kalian yang mau upgrade RAM bisa banget ke Republik Komputer ya guys.